Ma arvan, et ühelt poolt on häda traditsioonis. Me oleme harjunud jooma juba õige kaua, on vein ja viin olnud muidugi tarvitusel ja mina isiklikult ei ole marukarsklane. Ma vahel võtan ka pitsikese ja ma olen kuulnud koguni niisugust väidet, et punane vein pidi olema vanameeste piim, et soovitakse klaasika ikka juua tervise nimel. Aga loomulikult liialdused on liialdused ja ma olen juba ammu lugenud Prantsusmaa ja teiste riikide kogemuste põhjal, et alkoholi müügist saadavad tulud jäävad vähemusse nende kahistuste tõttu, mida toob alkoholi liigtarvitamine endaga kaasa. Igasugused liiklusõnnetused ja muud õnnetused ja tülid ja kuriteod ja lihtsalt töövõime langus, sinine esmaspäev ja nii edasi. Ja see kõik on suuremat kahju toov kui riigi tulud. Ja selle tõttu mina isiklikult arvan, et neid alkoholiaktsiise võiks veelgi tõsta ja see sammunegi, eks ta ikkagi mõnevõrra vähendab alkoholi tarbimist ja tõuseb tootlikkus ja seega laekub raha mujalt ja riik ei pea arvestama, et võimalikult palju alkoholi müüa on riigile kasulik. Pigem peaks hoiak olema vastupidi, aga see muutus võtab pikka aega ja üks põhilisi põhjuseid minu meelest, miks paljud inimesed palju joovad, on see, et meil on elus ikkagi suur osa vaesuse tasemel või mingisuguse toimetuleku piiril. Umbes 40% Eesti elanikkonnast väidetavasti on selles ka palgavaesuses. Ja loomulikult siis inimesed otsivad endale lohutust ja lohutuseks tihtipeale alkohol ongi, mis annab joomise ajal hea tunde, aga häda, sellele võib järgida väga kibe peaparanduse aeg või nagu vene keel öeldakse, pohmell. Nii et selles mõttes ma arvan, et Eesti Vabariigi aastapäeva tähistamisel mina ei ole täiskarsklanne. Mingi pitsikese ma ikka võtan, aga niimoodi, et mul keel pehmeks ei lähe ja et ma ei kaotaks enese kontrolli. Ja sellist mõõdukat tervist, palju õnne Eesti Vabariik, ma soovitan ka oma ligimestele. Võta pitsaga pea aru.